Imaš sve. Moram da pozdravim ovo malo. Igrajmo peva, gradu skupih, ja nema snage, daj priče da kaže sve, od ženita na nas samo nje, Marina, Marina, Marina. Postavke Kulturnog centra u Rabranovcu. Izložbu čini 56 dela. Koncertu grupe Balkanika. Slušaj mi samo pro... U našem gradu. Prosto nemoguće i neverovatno, ali tako. Ljudi koji gleda televiziju i da se pridruži vama, javite komšijama da će... Hvala mnogo, evo još... Znam da si bacivao neke slike, zato što je druga priča. Kod njih je... Jeste, duša, sve smo mi to... Aha, spad. Ovo je
humoristi, zabavljači. Svake godine krajem avgusta Ljubitelji satire i ovisnici o smeh. Ponosan da imam danas čast da budem s vama ovdje u Ivanici. Ja mnogo volim Srbije, a najviše volim Ivanica. Sva je ovaj priroda oko nas, kad sam to prvi put vidio u mom životu, odmah sam se zaljubio u ovaj grad. Sve su se trudili oko toga. Sve najbolje. Hvala. Lazovića i glumca Milana Milosavljevića u ulozi Branislava Nušića da nam se pridruže na sceni. Postoji neko ko se domaći, ja to razumem da se sad neka kaže da. Dakle, njemu dovoli ključeve. Moram da dobijem još jedno obećanje od gospodina predsjednika. Naime, gospodine predsjedniče, danas kad sam došao ovdje u Ivanjicu, prvo što sam uradio, prošetao sam jedinom ulicom koja nosi moje ime ovdje u Ivanjici. I umalo što nisam slomio vrat. Ovako, na njegovu sreću. Da ne bude teško, bolno i ne povredim osjećanja toplom reči, a moćnik je sve da sprečim od nasilja prema rodu, da čast odam svom narodu. Sve virove ljudskog roda. Ali su isto tako dobri ljudi, nema veze što su iz Novog Sada. Kao ribe neke. Tako da. I znao sam, svedoci su mi varuš i ljubičasti obris. A obale morali se spojili stari kamen. Sve je oko nas. Propisima Košarkaške federacije leteće izme. Kakav udar, majstorstvo ovog momka. A šefe! Dobro išao, važi. Krenuo plivanje, krenuo se na boks, neću malo. Za njega kažu da je čovjek bez mane. Ali pošto nema čovjeka bez mane, ja znam za jednu njegovu manu. Njegova mana je strastveni navijač Crvene zvezde. Ivan Bekjarev. Navijače svih ostalih klubova, ali ovi partizanovci moraju uvijek da podvale zvezdašima, to je tako. Samog početka, jedino ono sa sirom nema veze sa mojom karijerom. Ovo je program, ja sam često govorio ovu rečenicu na početku, kao i večeras, da nije monodrama. Kaže, imaš 56 monodrama u ovom programu. Tek da pokažem, naravno, da sam ozbiljan glumac, a onda ću recitovati malo poezije, ne mnogo, i onda poezijom promenim žanr i budem u stilu naslova Smeh, samo smeh. Zemljaci, prijatelji, čujte me radi stvari koju branim, da biste mi verovali. Prosuđujte me po svojoj mudrosti, a prenite svoja čula da biste bolje prosuđivali. Da ne bih hteo biti Rimljanin, ima li ga? Neka se javi, njega sam uvredio. Idam da sačekam odgovor. Od reke, pošto smo prošli kupine, vrbe i trnje, ja otpasah revolver
Ona skide 4 jelečića. Nisam je u vladi, ne znam šta je bila. I slučajno da kažeš Milka Šarplaninc. I onda dođe jedan, dođe drugi, dođe treći. Ko groznica tajna struji mojom krvi. Programeri, monopoli, svemirske istraživanja, žene koje su se dobro udale idu kolima na posao. A seljak će njemu, ovim vratima ne treba nikakav drugi majstor osim vas. Kući nijesmo imali ni olovke, ni hartija, ni pera, ni mastila, nego samo malko krede. Nek digne ruku svaka od vas koja je prevarila muža. Ove 3 dignu ruku, ova 4. ništa. Onda ovo. Nemojte kad se rodi dete da mi šaljete telegram, rodilo se dete, od čega da častim pola kasarne, nemamo para i tako dalje i idem bez para u vojsku, nego vi samo kažite stigo kupus i ja ću znati. Pa hvala vam, kao i ovih, bili ste divna publika. Vidjet ćemo se još neki put, siguran sam. Hvala vam mnogo. Samo čuješ, udala se moja crna draga. Oni vremenom dekorove u Srbobrana, otprilike, uglavnom smo svi iz Srbobrana, a neki su iz Novog Sada, ali su također dobri ljudi, nema to veze nikakve. Godina, za poneke su kaki, kažu da su pravi mali Hollywood. I ne pitamo se nigde, nikud, jer ulice su pune, srećan svet je oko nas. Silom vreću briga zašije, Nušićevim stilom širom stare čaršije. Prva je ljubav, došlo tiho, nezvana sama. Otvaram i stranac i kaže, ona ne živi više tu. Dalje volim, 10 godina je prošlo kvadre, svjestan sam da više nikad neću niti da te volim, to me teru. Hipa popa, ne mi legaš ove noći, zbog njegovom razbi. Bez zonše travaje. Hipa hita normale, rompeše bez zonše travaje. Vojko maj.
nadeo tate akumulator sa traktora. To je Đorđe, molim jedan aplauz za njega. Idem nakon šoro i sa kakvom volom. Baš nas briga, vozamo se na taj igra. Ima u našem bendu ljudi iz Novog Sada. Hvala vam najlepše. I za sam kraj. U svetu postoji jedno carstvo. Carstvo njemu caruje. Ko caruje? Drugarstvo. Vas sad pusti jednu pesmicu, može vas? Hvala vam najljepše još jednom, hvala. Čitaću ti dnevnik mojih snova. Svete moj, s verom poput isposnika. Imam jedan vek sa tobom da proživim samo. Uz starogradsku pesmu i poeziju učinimo što prijatnijom. Što se tiče poezije, u mojim rukama je zbirka Idila se u snu snila autora Milana Gajića. Draga dušo za tebe, ja ću doći oko pola noći da sjednem kraj tebe. Doći oko pola noći da sjednem kraj tebe. I ova leva glava U Madridu ili... Divna imena imate, baš mi je drago da smo se upoznali. Pokloni čarobni bunar želje. Da. A znate šta je trebalo da se uradi? Da ubacite novčić, da popijete malo vode iz bunara, da jako zamislite želju. Ne, ovdje. se primeren, mnogo primereniji čoveku o kojima sam govorila. Rekla bi, samo bi dodala još nešto, smatram da je izuzetno važno životni postulati u stvari. Govorenog, Ljubici i Mirku je bilo jasno da Nikola nije jedan od njih. Na vrhu glave i šiške na i dobacivanje. Četvrte petice, posljednji put bi ovde u Domu kulture svirali smo posebno čast manifestacije
Unicijade i ostaće nam u sećanju. Divan vam je grad, oduševljeni smo svime što smo vidjeli. Fabulous sight to make romance beneath the cover of purple sky, and all the leaves on the trees are falling. Can I just bring some more romance to do for my love? Slobodan Egić. I wanna make love to you tonight, and I can wait till the morning is gone. And I know now the time that is just right. Now straight up to my arms to the wrong. Oh, everybody wanna know. Yeah, the first time I got a blues day. Nikola Marković, Dragan Ćalija. Na kraju. But I ain't got you. I got a tower, a liquor store. Bude za početak jedna decenija kvalitetna, pa onda se snalazite dalje sami. Kao što rekoh, u svaki grad volim da dođem. Drago mi je što sam ovdje večeras po prvi put. Nadam se da sljedeći put neće morati da prođe 16 godina moje karijere, da dođem opet u vaš grad. To vam obećavam sada u startu. I samo malo tiše. Ja uopšte nisam znala da postoji jedna posebna veza između mene, moje porodice i ovog grada. Naime, moj otac je živio u ovom gradu 10 godina i išao je u osnovnu školu također ovdje.
La kuku kuku kuku. Naravno i opštini Ivanjica koja je se svesrdno potrudila i omogućila nam sredstva da i dalje bude vaš, uvek sam vam na raspolaganju. Na najbolji mogući način. I dali veliki doprinos da ove godine on bude rekordan. Ovaj 10. jubilarni festival rekord od svih dosadašnjih festivala. Shine bright and my head caught right for a smile on the uptown road. Zvanično dobro veče, eto i nas kod vas posle 100 godina. Drago mi je da se vidimo. Okrugla godišnjica, jel da? Lepo je vidjeti vas u ovolikom broju. E sad ono ključno pitanje, da li ste vi raspoloženi večeras? Nisu vas izmorili juče prekjuče? Danas u krajnjoj liniji nisu? E mi ćemo. At the bar, showing my worst weakness. Da ćete i uvek vi biti isti i da će uvek atmosfera biti bar kao na Wembliju, ali za to nam trebate sad i vi. Imam neke upadice odavde, ali ne shvatajte to za ozbiljno. Za tuče i ostale stvari, ali jeste za nešto drugo. Nežan čovek, sastavljen samo od morske pene i tako ljubavnih izjava. U stvari istina je sasvim drugačija i potpuno surova. Deveta bila posljednja, ali je učestvovao evo i u pripremi ove 10. Ovo je za Miljaša.
light and rested him. So weary, blinded by the light, exploding light, and every cook the drum of the girl. My little piece so soon they cried, they blew up at my city. Imaš fanove tamo pozori. Bas gitara, gospodin Dejan Grujić. Gitara. Space Cowboy, šta se udaraš, bre? Vlada Joković. Ajde, pokidaj tu košulju jednom u životu. Nema šanse. Mandula, gospodin Dejan Lalić. Za razliku od njega ima ko može. Frule, gospodin Dragan Getović. On je u falšu i kad spava. Gospodin maestro Nikola Stanojević. Te moja malenkost i ključni igrač u celoj ovoj priči, vi, the Kills, Strike, Singer! Kako se samo poželite, može dajte sami sebi jedan aplauz. Hvala organizatorima koji su nas pozvali. Želim vam i 100. nošićijadu, 10 je malo, posle 100 ćemo da vidimo šta ćemo. Hvala anonimnom donatoru na uništavanju i ono malo razuma što je bend sačuvao. Pametana ne zna, dobro, u redu. Dajte aplauz Nikoli još jedan, molim. Toga sam se i plašio, dakle... The Parting Lass. So proud to be the parting lass. Good night and joy be with you all. Ali u skladu s tim she said if she swore that she never would the same.